Dua. Dua hoóde añárar hotár mazé dua hoóde ín kessú nái. Añárar hotár mazé ki nái ze? Dua nái, dua nái. Duar ai asé dé. Dua hoóde éilla uggwá lofzó añárar hotát nái. Añára éilla duare ki hoó? Dua. Tóile ammá ki diya foribó? Ar bái, Allar hañsé dua goré de íba, íbare hoóde éilla gorí ziya. Íba ziya. Íbare ki hoó ze? Dua. Íba wa no. Buijjó, íba ain. Yián kiyal gorá foribó ze. Buijjó né ze? Íba óilde dua. Dua goré de Allattú mage de, íbare a loi leká zaibó. Hotá buzí faijjó né ze? Tóile yián mazé hárbai dile hoilla ói zaibo? Dua ói zaibo. Ki ói zaibo? Dua. Tóile añára dui hoói de, dua hoói de íba éilla leká foribó. Da ufor du, wa afor hárbai wa, dua. Buijjó né ze? Toi arekkán hotá lot faidde óna, zibá mesal zibá di, íba de areggwá mesal íba mutabek leki zanibolla nosó raizo. Buijjó né ziya? Tóile ela añára sai. Dua né ziya? Tinnúa leká foredde né? Ta ifor na, ki óibo ze? Ta ifor na tin. Añárattú hoó foredde tinnúa. Tinná hoó foredde náki tinnúa? Tóile ta ifor na tin. Na ibáre ammáttu foittó hoilé, buijjó né, na náki areggwá diyum, náki engori tossí diyum? Kiyólla tossí ibá de de, na are hobar foribólla? Duibar foribólla. Te hísabe añárattú na areggwá diya noforer, tossí dile. Ta ifor na tin. Na afor na. Ki ói giyói? Tinnúa ói giyói náki? Ki ói ziya? Tinná. Tóile añára tinnúa hoó né náki tinnúa hoó? Tinnúa. Ó, wa íba furussaf nái ere. Buijjó né ze hálka. Ei hísabe añárattú na baade ki uggwá diya foribó ze? Kinna wa uggwá diya foribó. Tin, ya ta ifor na tin. Na kinna wa afor nua. Ki óiye? Nua. Tinnúa óiye. Ki óiye? Tinnúa. Añára hoó de tinnúa. Tóile ammá ki diya foribó? Hárbai diya foribó. Théla diya zaibo né hoó? Tinnúa. Sairgwá, fañsswá. Inor mazé beggúnot ki aibó? Ere hálka war abas asé de tólla bóli war bac diya foribó. Rait bái uggwá goijjó né duwá goijjó? Ere thélar mesala asé, hárbair mesala asé. Théla sára yó asé, hárbai sára yó asé. Kinna wa yó asé, kinna ya yó asé. Rait bái uggwá goijjó né duwá goijjó? Ere uggwá giya goli goi de háliya. Goijjó. Iye diya giyé, no, tái giyé de. Tái. Rait. Bái mazé bái ói giyé. Ba afor théla ya bái. Éilla ói giyé de. Rait bái ói giyé. Uggwá goijjó né ya, goijjó né mazé goijjó né ga ammá thélan foijjé. Goijjó né mazé théla hoçé forer? Goijjó né. Thélanor abas hórof honnút aiccé? Kiyót aiccé? Ja, jo mazé. Tóile diyé de ga mazé. Duwá mazé da mazé théla diyó, hoilla óibo? Duwa. Ya óiye da ufor théla du, wa afor wa, duwa ói giyé. Legi bade onora gom gorí hézo mate, mone mone hézo mataito hoiyé. Mone mone hézo mataile, hézo zodi sóiyi gorí zano de óile, geranti lega sóiyi ói zaibo. Onorattún mone mone hézo mataite nizottú agottú hézo aa foribó. Aa foribó de onorare uçé hoiyé de, aa foribar melaiyóre hóruforé hézo keéngorí mata. Norom goríyoré, théla no nái, thanaiyo nái. Endilla gorí hézo mato, onorattún théla de thanai thík gorí foribó de. Sai onor gín onottú óiye niki? Rait bái uggúa mazé, gaa mazé hárbai no do, ya ki óiye, uggúa óiye de. Uggúa. Zettót mazé hárbai sára óiye, onor lofzó íbar abas óibo de uggúa. En añára hoói de uggúa. Tóile yar mazé norom mikká thála asé. Ese yar mazé hárbai diya foribó. Yar baade goijjone. Iya óiye de goijjone óiye de. Ga ofor kinneya ja goj. Ja ofor jo goijjo. Na efor ne goijjone óiye de. Toi goijjone, jo mazé ki asé? Ekká théla asé, bec no. Ei hísabe ki diya foribó? Hárbai diya foribó. Duwa, duwa mazé ki óibo ze? One lekké de duwa. Da ufor du, wa afor wa. Hoile óibo ze? Duwa. Te añára hoi de? Duwa. Te onor leká loire abas de boinne ne? Da ufor du, wa afor wa, duwa. One lekíto sai de duwa. Te duwa mazé ki diya foitto onottu? Wa mazé ki diya foribó? Hárbai diya. One buzí faijjó né ya? Te goijjó mazé yó, one ya goijjó leikká de goijjó. Ja mazé kessú no do. Ja ofor jo. Te goijjó óiye de. Tóile goijjó ong hoile? Tóile théla aibó né hárbai aibó yar mazé? Ó, sakin noile théla aibó de no, hárbai aibó de. Maulana Amir Hosen sábor leká sairá. Rait bái uggúa goijjone duwa goijjó. Goijjó mazé hárbai de, goijjó de. Onattún goijjó hoó de loi, goijjaito hoiba né de. Goijjó ong hoile ja mazé ki diya foribó? Hárbai diya foribó. Noile goijjó ói zargói. Nur Mustafar ki sai? Aró beci deri de mastri ba. Rait bái uggúa goijjone. Toi goijjone ere boriya kiyólla diya? Boriya. Yar baador hórof sakin ede na uggúa? Yar boriya di de, iba lora asé. Hórof lora asé de. Tosí de na ja mazé. Iba tosí yat diye de na jat diye de? Yat. Jat diye. Toi jat hó diye de. Iba to yar uore na diyo. Hezom, hezom asé. Ga ufor ya ja tosí. Jot. Ga ufor ya. Goj. Ga ufor ya ja. Goj. Ja ufor théla jo. Goijjó. Toi théla, yar mazé théla aibó niki? Ja ufor. Théla aibó na hárbai aibó? Goijjó ne? Baade sakin no óiyo, tosí no, toi yar mazé ki aibó? Goijjó ne? Sakin no táile hono hórof mazé tosí no óiye de óile, eto mazé hárbai no óibo né, etún hoiyé de ki hoiyé de? Goijjó mazé uggúa kinneya táibo. Noile goijjó óibo de, goijjó. Ya goijjó. Goj hoite kinneya yar bac asé ere. Furus saiba yó no óibo de, oçá ottu ki asé? Ja mazé tosí asé de tolla. Ki aibó? Kinneya aibó. Bout óiye, macállah. Uggúa kinneya diya no zade. Sai añárar háji sáb ki sai? Rait. Bái. Ere bái hoile a sakin aiccé de, ere ar oçá ottu tana no aibó. Ikké tanile, ikké tanile, dui mikká tana ói zaibo. A sakin íba diya foribó, mumikká kissú ki goríbolla? Tani loi zaibolla. Fissá tanibolla no. Goijjó mazé ja mazé hárbai diya foribó. Ja, eçé goma hárbai gudi. Rait bái uggúa goijjó ne duwa goijjó. Ói. Huzuror nam ki nam? Rait. Bái, hár bái diyó de one yar baade ya. Ba foriya bái. Ere hár bái eggúa diyó de íba yar baade óiye aró. Dile to sákin óde íbar mazé théla hár bái no óibo. Ze hóruf fale ere milai ere fore íbar diya zaibo de. Baad diya foribo. Baad dile hono loz óiye sóiye ódde no. Íba bái. Goijjone, goijjor mazé, ja mazé ki diya foribo, tosí diya foribo. Ar uggúa hár bái diya foribo. Ya goijo óiye de goijo. Onorá lekíyore gom gorí soó na. Sai hézo mata foribo. Añí ehón onorá leká ekkán lekí hézo mata dile, ya táiba diya, hondilla gorí hézo mata foribo. Ei, uggúa goijjone, duwá goijjo. Ó, huzuror gan óiye, macállah. Zendilla gorí leká fore, endilla gorí óiye, huzuror gan. Rait, bái, ba foriya bái óiye de. Añí hoitó saidde bái, mumikká kissá gorí ki loi zabar, thain loi zabar. Yían mane a sákin óibo. Yían mane a uggúa diya foribo sákin. Ya sákinor fúañti a uggúa dile bái. Aggúa diyó de one, uggúa no hoó de. Ya a for ga ag. Hoitó saidde uggúa. Ya one a for di leikkó. Aggúa.